Čaute, zdraví váš Game Studio Double. Ahoj. Čau. Máme tu aj nového hostia, Dopaty. Čau. On nám teraz ukáže, čo budeme na náš systém potrebovať. OK, no takže budeme potřebovat prostě páčku, aby jsme to nějak pustili. Sticky piston, stone, nebo to je jedno jaký blok, klidně prostě sklo, cokoliv, co se vám bude líbit. Repeater, redstone torch a pressure plate, to je asi jak jedno jaký, jestli dřevěný nebo stoneový. Takže ukážem vám menšiu ukážku. Takže takto to bude vyzerať. Tesko. Tak to prejdete a máte Dobre, a mohli by sme sa do toho spustiť. spustiť. Takže spustíme to. Ideme to spolu teda stavať. Postavíme si to tu. Tuto. Ups. Zrazu jeden. Takže postavíme si najprv sticky pistony. Sem dáme ľubovoľný blok. A od toho dáme jeden blok ďalej. Prečo? Lebo sa to vysunie. Potom kúkaj na mňa. Takto dáme si dva bloky. Redstone torch, aby nám to prisiahlo obidva. Keby sme tam nedali ho, tak sa stane toto. Toto sa stane. A keď tam dáme blok, sa stane toto. Ten redstone torčka musí byť na tom stone. Potom si to tu tak rozbijeme. Pum. Až tu. A Paty, pomôž mu. No, já teda s redstone moc neumím, takže vám tady moc nepomůžu. Ale tohle umíš. Jo, umím. Trošku som zapomněl. Umím. Umím to hodně. Umíš to hodně, ale... Tuto. Daj sem aspoň redstone, keď chceš mať na tom nejaký podiel teda. Bio, nechaj, nech si to dá on. Já tady má být, no takhle ne. Ne, ešte ne, najprv tuto, pod to daj. Jo, prostě tam bude už teď. Tu dole daj redstone ešte. Au. Dobre. Čiže vlastne učíme to tu vás a ešte aj Patyho. Děkuju vám, jste fakt hodný. A keď chcete ešte, aby s nami Dopaty natáčal, čo pravdepodobne s nami bude natáčať, tak píšte komentár, či chcete. A dávajte lajky, odbery, Palečky. Jo. nebo palečky. Já tam něco zkusím dát, jenom to zkusím, jo. Ne. Já něco si zkusím. No a teď. Yes, funguje to. A nebo to funguje jako X-ray. Koupni si tam fakt a uvidíš všechno. X-ray. No tak já vám ukázal ještě X-ray, který není zakázaný. Takže pokud chcete, tak to vyzkoušejte, je to prostě super. Najdete dia, hodně. Au. Všetci si to natlačme. Tane? Už to ide. Ešte vám ukážem jednu veľmi ľahkú trapku na zombikov, ktorú vám ukážem skoro stále. Tak to bude úplně určitě něco, co umíš. A jo, bude to To je tá najľahšia trapka, čo môže byť. A Dopaty vie tiež. Co? Aj ty uvieš. Ne, nespomínam. To vole, moc trapka, tak to prostě ber. Máme si, ne? Počkať, ešte ne. Ja to tu hľadám pol hodinu a je to tu. Prostě zabijete a máte exty, no. To bolo trapka. A to trapku já. Tam vidíte, máte exty. Takto. Takto. A takto.
Niekde sem. A sem. A sem. A sem. A proste, spawnite sem teraz tých zombikov. Nemáme. Jsou. No, tak si No tak tohle fakt drsný. Oni sa budú zabíjať. Keď sú to skeletony, tak si urobte aj steny. Jo, ale počkej. Když je tam ten kaktus, tak ono v podstatě je to zabije a vy nedostanete expu, takže v podstatě jenom itemy. Jaký itemy? No veď, to je to. Jaký som obľúbený. Ty nejsi oblíbený? Ale oni kým sa zabijú, tak asi aj umrete. Čiže... No môžete si spraviť aj skokanček, keď sa vidíte. Jasně. A třeba to TNT, počkej, říká tam na to TNT, ale to už 20. Napríklad takto. No. I. Ale já už mám efekt. Já mám efekt TNT, ale prostě hešti, použijte můj. Tak. Zabijete skeletonou. Počkaj, to som nemal rozbiť. Nevadí. Dobre, tak to sme vám ukázali. A to je pre dnešok všetko. Teším sa s vami v Studio Double, Estinek, Biosmrázek a...